Здравствуйте! Пришло время новостей на телеканале «Грозный». В студии Седа Сапарова, и сегодня в программе. Поступок, попадающий под действие законов и Конституции, и шариата. Эладита даржош верг, молланаш духкуш верг, шен доьзал доладеш воцург вай къоман мостагӀа ву. Кто и почему занимается распространением сплетен и слухов в соцсетях? Совещание в правительстве о войне с невидимым фронтом. Герой нашего времени. Ког лаьтта буху боьлуш ток дӀаузу аьлла хезира тхуна дуьйцучу хенахь. Как семиклассник спас своего маленького друга от неминуемой смерти. Новые подходы в информационной политике. И нах кхетор кхиорехь вай болх совбаккха безаш бу доху. Глава республики обсудил работу региональных СМИ. Не социальные сети, а само воспитание выдают человека таковым, каким он является на самом деле. Распространение клеветы и сплетен — это то, чем занимается немалая часть пользователей всемирной паутины. На эту тему сегодня глава региона говорил на совещании с правоохранительными органами и богословами. Как известно, распространение непроверенной информации попадает под Уголовный кодекс и считается в исламе одним из тяжких грехов. Все подробности у нашего корреспондента. Репутация как отдельной личности, так и всей нации может зависеть всего лишь от одного комментария, оставленного в глобальной сети. Всё чаще это необоснованные сплетни, источниками которых становятся жители Чечни. В первую очередь для этих людей необходимо найти более достойное занятие, подчеркивает Рамзан Кадыров. От действий интернет-сплетников страдает имидж целого народа. Каждому придётся отвечать в рамках правосудия, отметил глава республики. Халкъ юкъахь хуьлуш долу хӀуманаш дона, ша дерриге вайн гуш ду. Вай ша верриге цец ца волуш, инзаре даккхий хӀуманаш гучудуьйла вайна, гуш ду тахана дӀабоьдуш болу болх, нохчийн къоман юкъахь дукха эладитанаш даржош, харцдерг дуьйцуш, доцург кхуллуш. Уьш вай хьалоьцуш, хьабалош гуш бу вайна нах дона. Уже административный дона царна наказание еш дона, нах уже шайн дона. Цу делуш нах тӀехь белхаш болийна вай дас дона. ТӀаккха тахана доцург дуьйцуш, цӀе кхуллуш хилчи дона, за моральный ущерб дона, шен иск предъявить йинчо дона шена. ХӀокхул со моральный ущерб бина аьлла, со шена требовать дан йиш ю дац дона, даха, смотря дона, судо йина решение хир ю. Уггаре хьалха дона, вай ца безаш болчу вай мостагӀаш дона. Даже вай дукха йолу российский СМИ-ш дона, тӀаккха интернет-пользователаш тӀехь дона, царна порученеш луш дона, цара именно вай тахана дӀахӀоттийна долуш хьал, иза ревностехь, завистехь дона, кегош ду-кх вай дас дона. Амма юха дона, хуьлуш долу хӀуманна дона, вай даже по закону вай дина долуш долу хӀума дона, иза закон дац бохуш дона. Мохь бетташ хезаш ду-кх вайн дона. Цундела дона, вай бан безаш болу болх уггаре хьалха нах кхетор хиорехь болх бан беза вай дона, цундела тахана Ӏелам нахий, тӀаккха мила цо цхьаьна хьакхайкхина хилча дона. Тамашийна нахе-м делахь дона, Ӏеламчу наха дона, доцург кхуллуш волуш волу стагана тӀехь дона, цуьнан динехь моццал чӀогӀа цуьнан къа ду. ТӀаккха и даржош волчун, и бух бу бац, и бух хилчи, и даржош волчун моццал чӀогӀа къа ду дона, хӀокху адамех дона, ас дона, ала, хӀокху шайн путтехь дона, кечъеш роликаш дона. ХӀинца тахана дуьйна дӀа десятки, сотни дона, уьш разный, разный уьш дона, дӀасакхоьхьуьйтуш, дӀасаяржош, цу нахана хаийта шаьш мел чӀогӀа къа ду дешниг. Сегодня в интернете особо востребовано создание лжеобразов известных личностей, политических деятелей и даже простых людей. Это своего рода целый сериал сплетен, над которым работают не совсем адекватные авторы. Вдохновение для своих шедевров они получают от очередной дозы психотропного вещества. Рамзан Кадыров отметил, что борьбу с распространением наркотиков в республике нужно усилить. Молланаш, уьш духкуш берш муьлш бу? Нохчийн зударий бу уьш духкуш берш, нохчийн кегий нах бу уьш духкуш берш. ТӀаккха уьш хьалоьций вай дона, чубохка йиш яций, хӀара яций бохуш дона, дӀабохуьйту дона. Цундела яцахь и нах дона, хьалоьцуш, шайн юьрта дӀа а буьгуш, юьрт гулъеш, район гулъеш, иза нахана неӀалт олуьйтуш дона, уьш совца ца бахьа. И молланаш вай ваьш выпускать деш, аптекаш охьа а дохуш, российский молодёжь юьйш ю дац, не только чеченский, общество дона, тӀекхуьуш йолу поколение, ша йигге бохуш санна молланаш тӀехь ю дац дона. И зараза вай Нохчийчохь ю. ТӀаккха тахана дона, уьш охьа и молланаш бина, и нах интернет-пользователаш бу уьш дона, любой нах дона, любой язъе йиш ю, любой сайт кӀела а ваьлла дона, любой дона, чун страница кӀела а язъе йиш ю хида. Цо язйинарг баккъала цхьа хӀума ду моьттуш, цунах выводаш еш Ӏаш нормально нах хуьлу. Ну, хьекъал долуш волу стагана дона, хӀа, и хила йиш яц аьлла, цунна дона, тӀечӀагӀдийр ду, невозможно ду цо дуьйцург аьлла. Телевидение ас селхана леррина дона, дийцина долуш долу хӀума, ас дӀабохуш долу хӀума дӀа ца гойту сан телевиденехь дац кхидӀа. Ас леррина дона, и кхо-йиъ зуда хьа а ялийна, церан майнаш хьа а балийна, ХӀинца цара хӀун дуьйцу дона? Кадыров Рамзана сан нажи зуда ялийтина. Приказ делла. Ас Дела варахь нар ца ялийтина. Боху суна цо ялош дона, суна нахала интернет чу язйича бен цо суна ялош юххе а дац боху ас. Вай дона школа яьккхина йолуш йолу йоӀ Нохчийчохь. Школа яьккхале, восьмой классехь, седьмой классехь, 12 шо кхаччалц маре а боьдуш, и да беш Ӏаш болу, вай дика болх бинех, мелла а школа яккхалц хьуна и йоӀ цӀахь совцош дона. Массара а чӀогӀа дика болх бу бара. ХӀан-хӀа, Рамзанас 18 шо, 20 шо кхаьчча, йогӀучу нажи яхийтина, вай собарна, и нажи Ӏадитайша дона. Цхьа дика болх нажи чам цу делуш бу дац, и нах, и клевета еш беш дона, выявлять беш, нажин хӀугӀа, нажин зим нускал хили, цо и нах дона, закон цин дона, по закону дона, царна дона, шен нин моральный ущерб дона, цо дона, цу делуш уьш дона, цо миллиардер хилуш ву дац дона, хеста. А вай нах дона, дуьйцуш долу оьзда доцуш, хьашт доцуш, цхьаьллиг цхьа а дона, хӀун дуьйцуш, уже и хабар дийцинарш хьалаьцна бац уьш. ТӀекхайкхина церан майраношна хьабаьхна бу. Хезий шуна хӀинца, хӀинца и зударий, вай и хьанехинаш лаххьина цӀахь мел верг хьалаьцна дӀавигна церан. ТӀаккха правозащитникаш арабовла, Кадыровс ала а аьлла, ша берриш а лаххьина хьалаьцна олий. Имидж государства во многом зависит от информационной политики. В погоне за первенством на международной арене некоторые страны тратят огромные средства для того, чтобы создать негативный образ. Ярлыки, которые хотят повесить враги на Чечню, не приживутся, отметил Рамзан Кадыров. Уьш совца бахьа тахана вайна юкъахь целый дона, государственный институт ма гӀолла дац дона, юкъ питана даржош, тӀом боккхуш, Ливехь хилларг, Сирехь хилларг, массо а меттехь хилларг, интернет чохь ма ду цара ша дегий. Шайга дона, специальный институт ю дона, психологический дона, адаман дона, цхьа влиять деш дона, шайн хӀун дан деза хаьаш. А вай нах тахана поддаваться деш бу любой хӀумана. Вай тахана хӀорамма шен доьзал саца ца бахь. Вайна юха вай хьал дона, галдер долуш ду дона. Тахана Сири, Иракехь долуш долу хьал дона, и пачхьалкхашкахь долуш долу хьал, и хьал вай чу гӀулун именно первую очередь Кавказехь йолу регионашкахула, Чеченский республикахула, уьш юха а Россия чу хьабохур болуш бу даза. Уьш цигахь десятки тысяч ма буй дона. Ткъа царна дуьхьал лата дезаш муьлш ду, вай ду. Цундела тахана эладита даржош верг, молланаш духкуш верг, молла ма дика стаг, он не соображает, наркотикаш юхкуш верг. Шен доьзал дола деш гоцург вай къоман мостагӀа ву. Один раз предупреждаем, на второй раз наказываем, хир ас тахана. Демократи вай ю, закон вай лардеш ду, мел долу ма вай ду, ну, халкъ юкъахь тӀом баккхийта вай юха йиш яц. Начнём с Грозного. В ходе совещания была затронута тема ваххабизма. Некоторые жители республики под маской верующих людей скрывают свой безнравственный образ жизни. Всё чаще этой маской становится женский платок, который для отдельной категории граждан становится только своеобразным прикрытием. Вай чӀенга а ихкана арабовла мегар дац боху вай. Дин вайнаг санна ехк баха хьааланаш боху, уггаре хьалха ас тхай чохь йохка дара. И чӀенга дӀа а йихкина дона, а чӀенга а йихкина хьаялина йолуш йолу зуда, йоӀ хьаялина, ас боху, оцу йоӀе. ХӀара чӀенга хӀунда йихкина ахь? Уллехь саламаш хӀунда ло ахь, ассаламу Ӏалайкум бохуш? Вай дона, зударш саламаш луш ма тегаш дона, вай дона. Дика ма ду, пайхамар Делан салам дона. Делан салам маршалла дона боху, гӀо ма дац. Ну, вайна ваххабисты, церан идеологи, церан цамгар юкъа дац, вай дона. Делан дона, де дика дойла хьан дона, Дала дика боху бойла хьуна, алахь салам маршалла, хьан хатта салам маршалла. Салам маршалла хатта ду-кх дона, вай хатта дона. Дала дика Ӏойтийла шу, Дала могуш Ӏойтийла шу, Дала массо а вочу лардойла шу, ора. Хатта вай могуш бара дона, дика Ӏаш шу деш ду, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, Дала шу хилийта войла ора дона. Иза салам маршалла хатта ду-кх дац, цхьа а цу дона, цхьа а дона. Кхин башхалла шу ма дац дона. А хӀунда суннат ма ду и? Суннат ма ду и? У, цу нанас дона, ойла а хилла дона, дӀахӀоьттина дона, телефон чу ваьлча. И нана юкъа дона, квартира чуьра ара а яц, сакъеран хьайогӀуш. Суна пайхамар Делан салам маршалла дона, суннат чу Ӏамош ю. Цо ша хьан боху, тӀаьхьа цунна шен тӀаьхьа иза кӀант хьавалийша дона. Иштта дийхина чӀенга а яций массеран. Мажош ю массеран охьа а бохкина. Уьш наркоманаш хьаялийша дона. Мекхаш яц, мажош шина дона. ДӀаяха и питане мажош боху вай. Делан дуьхьа йитина йоцуш йолу маж гуш ю. ВаллахӀи, Делан дуьхьа тӀедоьхна доцуш долу духар гуш ма ду. Делан дуьхьа йитина йоцуш йолу маж ю гуш. Тхан вара дайшкахь дуьйна тхо маж лелош. Духар хьадаьхна а дац. ламаз, марха деш. ХӀара маж ахь хаза йитина йолуш волу Делан дуьхьа мел ехача вай муфти Салахь, Мухьаммад маж, хаза маж ю цуьнан, маж хьан боху цуьнан? Любой хьаяц маж ю. ХӀара маж хӀоккхул хила еза, цхьана а меттехь ма дац. Ле хьо маж лелийча, ялсамани гӀур ву, цуьнан жоьжахати гӀур ву, цхьана а меттиг яц. Цхьа суннат ду, и до, масийтта эзар суннатех пайхамар Делан салам-маршалла хуьлда, суннат ду пайхамар дахар ду Делан салам-маршалла хуьлда. Цо лелийна долуш долчу хӀуманех цхьа хӀума ду хӀара маж. ХӀокху тасдина, хӀара фарз дина тӀедиллина долу санна догӀун, хӀара фарз Ӏайн хилча санна догӀун, хӀара маж ца хилча, хьо ялсамани гӀур ву санна догӀун, дӀахӀиттина ду-кх вай. Иза а ю догӀун, мекхаш еш, дӀаса а яхийтина догӀун, хӀан-хӀа. Цаьрга лелош дерг хӀун ду? Церан цамгар хьу дӀакхеччина хуьлуш хӀума ду царна. Цундела вайна и хьу догӀу распространить ца дина, цаьрга догӀун нах бойучул а уьш совцабар вайна тоьлла ду. Аша болх кӀеззиг бо, банне а ца бо. Жухар санна догӀун, тӀе хӀумаш а оьхкина лела догӀун, вай цӀа а ца делла. Нохчийн зударий оьзда хилла, динехь хилла. Шен майрачун бисмиллица догӀун, кхача ламаз кхаллуш латтош хилла. Даима а догӀун, дай а догӀун, кхетта лар беш догӀун хилла бу. Вай зударш къонахой доьналла хилар бахьана долуш, вай къонахой кхиа. Тахана вай хӀун хуьлуш ю? Тахана вай хӀумма йоцурш хуьлуш ю, дас догӀун. ХӀунда хуьлуш ю? Вай зударий дола ца до деза хуьлуш ю, дас догӀун. Вай ваьш вай дола ца до деза. Цундела вай массара а ара а долу тахана. Эладита дуьйцуш даржош болу нах, хала WhatsApp группаш каро хала доцу ма вайн, дас догӀун. Сиха каро ма вай догӀун. Instagram каро, ВКонтакт каро, муьлхха каро дац догӀун. Вайна-м карабо уьш, ша берш карабина, хьабалина. Хьавалийча, цхьаъ мукъане ваха герча стаг вац хьан юкъахь. Валлахи, боху ас, цхьаъ мукъане шен видение йолуш ваха герча стаг вац, хӀунда интернет цунна гӀо ю моттар дац догӀун. Оказывается, интернет догӀун, дика хӀума ла психология нахана йовза. Адам действительно хьекъал доцуш долу адам дуй догӀун. Ахь любой хӀума чу кхоссахь, ахь хьайн любой сурт чу кхоссахь, цхьа галдаьлла гаьна стаг каро хьуна дерас. И хӀунда дац хьан? Ахь хьоза кхоьссича, иза хьозана ала ма хир ду царна, дас догӀун. Дуьнен чу оццул хаза дош. Политологаш охьа а ховший, Делан Къуръан, суна цкъа дага а деана доцуш долу хӀумаш вуй вачо, ас любой ас, тахана вай дина дош къамелана, шайга институташ охьа ховшур ю. Кадыровс и хӀунда аьлла те хӀинца бохуш. Цара цхьаммо а эр дац, Делан дуьхьа догӀун, шен халкъ лардан гӀерташ ву дац. Послевоенный догӀун, народ ю догӀун, трудно догӀун, ситуация ю догӀун, Кавказехь, Сирия пачхьалкх догӀун, опасность ю догӀун, цигахь хила долуш хьал, аьлла цхьана институто вывод йир яц хьуна. Очередной Кадыровс цхьа хӀума дан волуш вара, ара бу ша биширас. Сегодня республика — одна из центров по распространению и изучению ислама. Здесь созданы все условия для религиозного человека, отмечают авторитетные богословы. Однако некоторые жители, вопреки всему, пытаются найти информацию на экстремистских сайтах. Богословам необходимо усилить работу с населением, отметил Рамзан Кадыров. Дан Далла хьалха вай жоп дала дезаш. Уггаре хьалха луьра меттиг ю догӀун. Оцу жоьпера вер воцуш меттиг ю догӀун. Вай жоп хӀоттар ду. Вай дола хӀунда ца дира вай тӀехуьуш долчу чкъурий? Молла меллачун хьекъал дӀадолу цуьнан. Цуьнан ойла ца йо цо, эхь дӀадолу, бехк дӀадолу, мосал дӀадолу догӀун. Цундела вай, ас дӀабохуш дац догӀун. Вай хьалха а аьлла, хӀинца а боху, хӀинца арабой бу. Рамзанас чӀенга ма яккха аьлла, фард ма тилла аьлла, ас дӀабоху. Валлахи, биллахи, таллахи, фарз кхочушдан ас сан дан деза бохуш. Цхьаъ сайла дукха хилча догӀун. Хинан буш делахь догӀун. Ас суна дагахь холам хир бу-кх дац догӀун. Суннат ас чул чӀогӀа лардан деза бохуш наг хилча, и лардайта гӀерташ бахьанаш лелош, сайла чӀогӀа таг хилча, тӀаккха суна дагахь балам хир бу-кх цу дац. Валлахи, боху вайн догӀун. Делан фарз ларде боху. Делан некъа тӀехь ца хилча, аса бен баьдара боху. Суна вай ду-кх уггаре доккхачу гӀазотехь. Пайхамар, Делан салам-маршалла, тӀом чекхбаьллачу хенахь, адамийн хьал тадеш долу гӀазот, и хӀара ду-кх вай гӀазот догӀун. ХӀокху вай санна даккхачу гӀазотехь догӀун цхьа а вац догӀун. И хьо ву аьлла, дог тешаш ца хилча, вай хӀунда лелош ду ас? ХӀокху дуьненан шадерг даьхни, ахь бахам, пачхьалкх сайна хьаелча, ас сайн тӀелаьцна лелош дац, ас Делан дуьхьа ца хилча. Валлахи, биллахи, таллахи, лоцур дацара ас. Ас сайн тӀелаьцна долу хӀума ша. Ас шайга пачхьалкх хьаелча сайна. Суна ле оьшуш ма яцара уьш. Уьш тахана ю, кхана яц догӀун. Кхане догӀун, чекхъяьлча хуьлуш ялсамани ю дац догӀун. Цундела вай догӀун, Делан дуьхьа лелош ду, ша дерриге догӀун. Делан дуьхьа, дин бу дойуш болчу нахаца дага а дуьйцуш догӀун, гал ца довлуш, нисдала а гӀерташ догӀун. Ара а баьхна нах, хӀун деш ву, кхоъ, виъ, бӀе, пхиъ бӀе мел цо гӀали тӀехь хир, кхечахьа хир, полкиш, батальонаш. Чем они занимаются? Общественная организация, молодёжная, духовный дона, хӀун деш бу уьш? Вайна юкъахь цхьа а гӀоле стаг хила веш вац. И гӀоле дагадаа дезаш дац цунна дона, вай вац аьлла цунна диканиг дона, ахь ялта хьалха долуш кхобуш долу дона, адам санна дона, массо а дона, дика йолчу агӀор йолуш долу дона, информаци хьалха а йолуш, цуьнца вай кхаба веш хӀума дац дона. Вониг цунна коьрта чу дер доцуш дона, дикачун цуьнца корта дӀабуза беза. Нийсаниг хатта меттиг йоцуш вац. Путь, мечеть, Грозный, интернет чохь дона. Интернет ма шичча чу ваьлча, 2000 сов чохь стаг волуш, сайташ тӀехь дона. Хеттарш деш, нах болуш, меттигаш юкъа вай дац дона. Прямой эфираш ю дона, передача ю дона, шен луъучу хаттарш деш. Кхета гӀерташ боцуш болу нах, цаьрца вайна уьш кхето гӀертар дона. Вайна кхето гӀертар ду дона. Ас боху, предупредить, второй раз наказать. ХӀу махкахь закон лардан деза, ден дин дазамаш лардан деза, гӀиллакх лардан деза ас. Пока со куьйгаллехь мел ву. Со кхечу правилах хин ваха лаьаш вац, шу дита дагахь вац ас. Дин, закон, гӀиллакх бохуш долу хӀумаш хӀу махкахь лардан деза. Вай правовое государство России дехаш ду, вай дона закон Российской Федерации, Чеченской Республики, Конституция России, Конституция Чеченской Республики. И Ӏедал барам бу, наха юкъахь дин, гӀиллакх, гӀуллакх дона. Ӏедал барамехь болуш болу нах ша бега ламаз деш бу, марха кхобуш бу. Пайхамарна салават дуьллуш бу, хьайза белуш бу. Для более эффективной работы с населением силовикам и богословам придётся усилить сотрудничество, говорит Кадыров. Ара должен хьо как раз, алян хьо сектор ю, даса гӀала. Вай тӀаьхьа долла. Ас он хьо кхайкхина дон хьо по республике дон. ТӀаьхьа ваьлла. Массо начальник милиции, глава района, хӀора сектор ма вахьа. Шу подчинение балам бой командующий, руководитель секторами. Шайбек ца подчинение бу дас дон. Ара долла дон. Нахаца дон. Ара баьхна дешна нах ма бу, уьш вац баьхнашкахь, эзарнашкахь. Уьш шайн районе ярчка нах улле баьхна, ярчкахула буьйлабелла юьйлачу, районашкахула буьйлабелла, центрашкахула буьйлабелла юьйлачу. Массо метта йолу, ара баьхна буьйсанна дийнахь дӀа а ца буьйш, къахьийбийс. Какой нарушение боху яцара? У нас есть законные основания, уьш цаьрцин дона, дуьхьал болх бан. Массо а агӀор болх. А вай доцург дуьйцуш болу нах, уьш именно в первую очередь, уьш распространять болу нах, уьш в первую очередь вай махкахь уггаре чӀогӀа боьха масса бу хой дац дона. Или ваххабист, или наркоман, или массо а мел хьалха дона, совцо йиш дац. И группаш чу шаьш, и группаш чу бовлуьйтуш. Любой а номер чу ваьлча, чу валуш дона. И группаш шаьш чу бовлуш, выявлять беш, цара дуьйцург хӀун ду хьажа, потом всё наказывать. ЦӀена эхь ду ас, цхьа иттаг ву охьахаийна. Нохчийн зудаберий дона, сей хьо группаш чу ваьлча, цара вовшийн дуьйцуш долу оьзда доцу хабарш. Тера хӀара нохчий хуьлла а хуьлла дац хӀара нохчий дона. Шайн майрош буьйцу, шайн вежарий буьйцу, шайн шичой буьйцу, шайн маре баханчу, шайн хӀунах сан вешан зуда яьнчу, хӀунах, ас боху, цара ца дуьйцуш, оьзда доцуш хӀума дац цара чохь ца дуьйцуш. Уьш выявлять беш дона. Совцабе хӀара нах. И цуьнан дуьхьал вай цхьа болх ца бахь, вай кхана цара. Вай юьхьӀаьржа дан долуш ду. Любой информация вайна езаш ю дац дона. ШайтӀанах касаться деш волу стаг дона. Вай махкахь ваххабисташ хила ца беза. Уьш террорист бу, уьш экстремист бу дац дона. Цаьрца церемониш ца деза, задержать деш, рисковать дан ца деза гӀеран. И цхьа Чечня, цхьа свободный ю, цхьа хӀунан ю, цхьа дуьйцуш дона. Дуй хууш ахь дона, сопротивление дин долуш шайтӀа. Иза хӀунех, хьанех, минех ву, цӀе ца йоккху, олий, цхьа любой, цхьа хӀума придумать дой дона. И стаг дона, метр дона, и дона. И дона, угги чӀогӀа дона, дика стаг хила юьртахь. Цунна ца хаьара аьлла дона, хӀоранна хаа дезаш ду, и шайтӀа дуй дац дона. ТӀаьхьа ваьлла, бехк боцу стаг хьан вуьйр ву дац. Ле бехк боцу стаг хьан Ӏалоцур ву, хьан оьшуш ду и? ХӀокху дуьненахь мел долу придумать, Европе вахьа хи дона. Деле доьссина, Деле шина, Дела урагӀ нар вац, цхьаьлли цхьаъ. Ле бехк боцург вийна вац, ле хьалаьцна вац. Вай кхетарехь вац, вайна хууш ле. И наоборот, и бехк, бег дӀабохуьйтуш, со вен баьккхинарш, баӀаз дӀабахийтина ас. Валлахи, бахийтина ас, ахчанаш луш дона, хьайн да-нана кхаба хьара боху, со вен баьккхинарш, минаш йохуш, нах дона. Ца бахийтина аьлла аш? Нохчийчуьра, Дагестане. Цара, мича вогӀу вара, цара подозрение ю аьлла дона. Шайн стаг дона, хьо Рамзан юкъа вайтина, вайтина, урсахь вийна ца дас. Валлахи, ас вайтина ма ватар, суна ле вуй гӀани ма ца. Бехк боцу нах шайн нах, арш, бая, за подозрение дона. Цхьа доказательство ма доцуш. Муха вуьйр ву бехк боцу стаг ле, муха лоцур ву бехк боцу. Бехк бег наркотик, ана ша яьна, 100, 200 гӀовш лоцу, тӀаккха нах балой дона. Вай бакъо яц, дӀабохуш хьаьжна дац вай дац дона. Кхин лелор дац дона, чӀагӀонаш йойтуш дона. Тобанаш дойтуш дона, галваьлла езаш вега, важа, важа дона. Шайна цхьа эхь доцуш, шена просто шен доьзалх, шен зудчух эхь ца хеташ дона. Цхьа отӀалайн хӀума чу къой дац дона, цхьа хӀуъа юьйцуш дона. Йийцина дона, мегий моьттуш. А, валлахи, биллахи, таллахи. вай дийний долуш дона. Цаьрга жоп ца хьош Ӏийр ма долуш ма дац, интернет чохь хили, Европехь хили, Америкехь хили дона, хӀоранна хаа деза, жоп хӀоттар ду, и жоп чӀогӀа хӀоттар ду. Цундела дохко а дойла дона, нохчийн къоман шайн къинтӀера довла дехар деза. Автор каждой компрометирующей фотографии или сообщения в соцсетях рано или поздно предстанет перед судом. Представителям силовых структур поручено провести тщательные проверки во всех районах республики. Зура Саламова, Абубакар Абазов, Новости. Информационная война в современном мире в самом разгаре. Как противостоять лжи и клевете, которая обрушилась на Россию и, в частности, на нашу республику? Об этом глава региона говорил с министром печати и руководителями трёх республиканских телеканалов. В последнее время, пользуясь социальными сетями, стало модным распространять выдуманные истории, пытаться ввести население в заблуждение. Именно поэтому, по словам главы региона, необходимы новые подходы в информационной политике. Министр Джамбулат Умаров сообщил, что он уже разработал программу совершенствования работы СМИ. Все подробности у Ахмеда Джабраилова. Как говорится, земля слухами полнится. Касается это и нашей республики, говорит Кадыров. В качестве примера он привёл недавний прецедент, связанный с распространением лживой информации, касающейся свадьбы Нажуда и Луизы Гучиговых. Именно с такими проявлениями должны работать средства массовой информации. Об этом Рамзан Кадыров заявил на встрече с министром печати Джамбулатом Умаровым и директорами региональных телеканалов. Ас анализ йича, кхаьчча министерство беллой дона, телевидение беш, радио, газета беш, беш дона. Пока хьагуш йолу оценка, общий язык карийна хеташ гуш дац дона, хьан болх да беркате бойла. Хьо уже дона, балха араваьлла дона, дика хан ю, так, уже хьо болх бойуш болх дона, СМИ-цин дона, хьан статьяш етта, етташ, язъеш дона, болх беш, хьан волуш ву дона. Так, тахана вай махкахь дукха дона, адам дона, эладиташ сий даха долу дукха адам да. Дийцаре, бахаре боху долу хӀумаш, шена и гинца санна, шена и хезча санна, ша цигахь хилча санна къамелаш деш нах. Ас дона селхана дона, хьабалин бу зударий шуна гина, 50 шо дерш бу царна юкъахь, 45 шо дерш бу царна, 40 шо дерш бу царна юкъахь. Цара шаьш даьккхина долуш долу эладита, цхьаьлла цхьа хӀума хилла дац, и зудчо ша даьккхина ду боху и ша. Хезна суна, моьттина суна аьлла ду, цхьа а ма, цхьа а балхах цо юьйцуш йолу и хеде хӀун яздинарг дина дона. Нус балхахь яц, и медсестра яц. Цхьа а ма, вообще цхьаьлла цхьа а 10 хӀума хьадаьхчи, 10 хӀума цхьа а дег дац цо аьлла. В ходе беседы с представителями СМИ Рамзан Кадыров подчеркнул, что подобные лжесвидетельства должны пресекаться посредством ведения журналистских расследований, в ходе которых нужно оглашать имена людей, способствующих распространению сплетен, и демонстрировать результат проведённой работы зрителю. Тахана дона, уьш бакъ ду бохуш, уьш даржош. ЛадогӀий шуна, новости шуна аьлла, цхьа хуьлу цхьа психологически цхьа больной нах бу хуьлу дац хьуна, соцсеташ чохь арабевлча мегар боцуш болу нах буй вай дона, цара даккхий питанаш ду вайн деш. Даккхий зуламаш ду вайн деш. Даккхий нах питанаш, цара цхьа зуда юьйцу, цара стаг вуьйцу, цара бода бен ийсачун етта. Ле шуна цхьа хӀума до. ТӀаккха МВД-н и хьалоцу, и чу вулу, юха баккхий нах, дешна юкъа бовла дойнчу хуьлу церан дона. Вай тахана и нах кхетор-кхиорехь вай болх сов баккха безаш бу дона. Вай сайташ дона, вай сайташна рекламаш еза. ХӀинца удачи вай дона путтехь ю, мечеть ю, сецчни дона, муфтият ю, вукханнаг ю, хӀокхернаг ю, хӀокхернаг ю. Уьш раскручивать еш яц дона. ХӀинца даже хӀокхеран сайтан посещаемость дона, Сердце Чечни чула кӀезиг ю хи чу ваьлчи. Церан 2000, 3000 яла, хӀокхеран 1000 бен яц чу посещаемость. Ну, интересно яц нахана сайт. ХӀокхеран дона, официально йолуш дона, Инстаграм чохь яхила, вукханна чохь яхила, вукханна чохь яхила, цхьаьллиг цхьаъ дона, хьалото Грозный. ХӀокхеран цхьаьллиг цхьаъ интересно яц нахана. Уьш лелош нах бац. Шайн личный пользователь бина цунах дона, шайн луъ-луъург дона бен, и чохь цхьа а ма доцу, общий дона, цхьа программа йолуш, иза программица дӀахьош болх болуш дона, цхьа целенаправленно хила цхьа. Тахана цхьаъ хир ду, кхана и хир ду, кхана хӀара тема хир ю, хӀокху теман хӀара хир ду, и тема дӀахьош хир ю бохуш дона, цхьаьллиг цхьа беш болх бац. Ас боху дона, вай тахана латтош ма йолуш йолу хӀумаш, газеташ хила, журналаш хила, уьш сайташ хила, уьш, вай уьш латтош болу нах, цара тахана долуш, тахана йолуш йолу республикехь долуш долу хьолахций болх бан безаш бу уьш. Ахь тахана анализ йича хьалаьцча дона, 10 шо тӀаьхьа дукха дац дона. Любой газета хили, любой сайт хили, любой ма раскручивать деш нах хили дона. Иза нахана дона, выявлять беш уьш дона, МВД-ций, вукхаций, хӀара накъост ву, хьо мичара даьллера, хьо мичахь гинера, хӀунда даьккхина? Надо узнавать хила дац. Примерно вай дона, тахана модно ду-кх вай наж вийцар дона. Наж муха кӀант ву? Доьналла долуш, майра волуш, яхь йолуш, хӀо некъа тӀе тӀом беш, хӀо некъа тӀе даккхана чекхваьлла дона, хаза нехан гӀиллакх долуш, оьзда нехан хьаваьлла кӀант, оьзда кӀант дац дона. И йоӀ хаза несан оьзда, хьекъал долуш, кхетам болуш йоӀ ю. Уьш буьйцуш берш муьлш бу? Делан доьссина, Делан шинехь, Делан Къуръан хьалаьцча хьабалийна болуш болу нах, тӀаьхьа бахийтина церан дай-наной хьабалийча, цхьаьлли цхьаъ Делан хьалха достойный стаг ву аьлла цхьа стаг хир ма вац. Делан хьокхеран нах бу хӀорш. ХӀокхеран зудчун дола стаг ву кертахь, лехьара зуда догӀун. Цхьа а ваха гӀерташ бу хӀорш, цхьа видение шаьш бу хӀорш, жизнь аьлла, цхьаъ хир ма вац. Просто анализ и хьала яла дойтуш ду те аьлла. Вайн догӀун нахамца шайн зарплата оьцуш бу болх, а нохчаш муха бу? А любой хӀума аьлла догӀун, и распространять дохуьйту. Шен гинчу санна, церан ненаш яздина йоӀ аьлла яздинарш, ле церан нажи йоӀ яздина аьлларш, хьаялийча, цхьаммо ца аьлла дош дац. Уьш хаза несан вовшийн бертахь болуш, вовшийн дийзаш болуш Ӏаш бу. Хьовсийша, Нохчийчохь цу дуьхьал яьнна зуда. Вай школа яьккхина йолу йоӀ маре яха мегаш ду. Российский закон ду, 16 шо кхаьчча йоӀ маре йоьдуш. Башкирехь 19 шо кхаьчча йоӀ маре йоьдуш ю боху. Хьалацайша аша догӀун, дика ду, да, Россия, регион, дукха регионашкахь маре йига зуда юй догӀун. И маре яхна а йоцуш. Закон яла, не закон яла догӀун. Я вай санна оьзда йоӀарий бан ма бац, вай йоӀарий сий хӀунда дойуш ду вай? И сий дойуш берш муьлш бу догӀун? Шайн сий доцуш берш бу дац. Цундела уьш выявлять беш, уьш дӀагош хӀорш бу шуна. И нахана хӀун тарло, и чу яздинарг хилча догӀун, кхечу арахьа болчарна, и шайга вай обществе моьтту хир дац. Делан Къуръан, и чохь болуш, и эладиташ язбеш берш догӀун, ле нохчий ма бац. И цӀе ма дац, или бусалба ма бац догӀун. ХӀунда аьлча цхьа и хилча бусалба дин деза дазочу цхьа хидор ма дац. Цундела догӀун уьш гайта еза. Ас селхана хьабаьхна зударий дӀа хӀунда бахийтина аша догӀун? Интервью эцарах цхьаьнга хьаяьлла, ахь хӀунда даьккхина эладита аьлла. Нажи куьг хьалаьцна дога ма лехьа бохуш, вара бохуш. Со шегара дуьйцуш ма ду, цо расследовать ма ду дац. ХӀунда даьккхина ахь? В честь чего? Цуьнан да мила ву? Цуьнан ден да мила ву? И хьенан ю и йоӀ? ТӀаккха совцур ма ву наха уьш дац. Ас боху, питанаш ма дайта вайга, зуламаш ма дайта вайга. Ас сецам йоӀ цӀахь белла агӀонаш, хӀокху кӀентан цӀахь берш сецаш бу дац догӀун уьш. Цара хӀун ю цара догӀун? ХӀокху закон далахь шаьш штурмачу дӀа кийча ду дац догӀун. Цара юкъа иштта яхча хьан боху. Ма де, мегар дац шуна. Вай къам ма ду, вай принципаш йолуш. Принцип ю, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, яхь, юьхь бохуш. Нах ма ду вай. Или вай принципаш Ӏаддайтина, вай хӀумма яц а догӀун, дӀахӀитта деза вай. Или вай принципаш ларъеш даха деза вай. Рамзан Кадыров отметил, что против Чеченской Республики ведётся активная информационная война. Печатные и электронные СМИ и блогеры Чечни должны эффективно противостоять этому натиску, считает Кадыров. Тем более, что перед чеченским медиапространством стоит ясная и понятная задача — говорить правду. Вай тхан хьал таделла, хазделла дӀахьуш, вай гергара нах хила безаш болу регионаш хир и догӀун. Уьш тахана вай гергара ма ца хуьлу. Почему у них получается, почему у нас не получается, бохуш долу дуй, дӀахӀуттух вай дац догӀун. Вайн дуьхьал беш болу болх ша беггера догӀун. Это не только западноевропейский. Вай массо а ма хаьа, ша беггера болх беш, вай бойуш бу цара информация хьалуш ю дац догӀун. А вай догӀун, вай СМИ Ӏаш ю дац догӀун. А ас догӀун, Жамалдаев догӀун, депутат гӀур вара, ша воккха вара, шен ца бала вара, более Жамбулат зиме вара, хьан ас догӀун. ХӀара догӀун, кечо и балха аьлла, хьаьжча рокировка нах аьлла дац. А, Кадыровс догӀун, хӀун дӀадинчун догӀун, аьлла дӀавеха, дӀахӀоттийна. Хьо ян дина, вай дина. Ху, ас и дуьйцу долу хӀума шен дац. Аш шайн сайташ, шайн вовшийн гӀо деш, вовшийн бала бош, вовшийн накъостал деш, шу вовшийн дикачу агӀор конкуренци йош, уггаре хьалха шайн белхалой кхета а беш. Шайн белхалой буй, шайн белхалой, шайн чохь долу белхалой. Вай дӀахьуш болу некъ хӀара бу шуна. ХӀора дийнахь вовшах кхетча Ӏуьйранна 10 минут дӀа. Хьажал, хьо муха хета, хьо муха хета. Разар хьотта жаха. Хан селхана хила долу тахана хьо муха хетара. Анализ хьан муха ю тӀа? ТӀаккха иштта дац шуна, иштта ду шуна. Не осталась без внимания и тема духовно-нравственного воспитания молодёжи. Нередко встречаются люди, распространяющие психотропные наркотические препараты, облик которых больше напоминает проповедников и религиозных деятелей. Также встречаются и женщины, одеяние и образ жизни которых не соответствуют нашему менталитету. Например, хӀунда боху вай, чӀенга дӀа ма яхка? ХӀунда боху вай, мажош, ас дӀабоху шуьга? И чӀенга дӀайихкина нах уьш Делан дуьхьа лелаш бац боху ас. Ас хьа балийна къамелаш динарш доказать дан йиш йоцу ас ца боху. Мажош бохкийна лелаш болу нах наркоманашка ас ма лелий боху мажош, и мажош хӀара бусалба Делан дуьхьа, пайхамар Делан салам лелийна а лелош йолу мажа, ламазций, мархийций, суннатций цӀена хила везаш ву хӀара, ахь мажа, хӀара хьуна куьцан лелош яц догӀун. ХӀара ахь Делан дуьхьа, пайхамар хилла аьлла лелош ву мажа, Делан салам-маршалла. Динехь нийса балара, лаьаш болчу нахана бух ма бу вай, массо а метте хатта иштта. Сайт ю ша, мила ву ца хаийталахь, важа Инстаграм ю, Контакт ю, мо дуьнен телевидение ю, прямой эфир, массо а ма ду-кх вай дац, маьждигаш чу, любой чу вахча хьан хатта нисвала лаьачун, йоӀана, стагана догӀун. Хатта догӀун. Вайн дага ма до вай хьаялийна. ЙоӀ догӀун. Цо хӀун боху? ХӀуьттаренна арайина ша кхана кӀарвар Ӏаьржа хӀумаш. Шен нанна цо луьйш яьккхина запись. КӀант хаза ву Сирехь, цуьнан тӀехь маде воьдуш ю. И цӀа вахахь, доху, цкъа хазнаш шорта бу, тӀаккха цо ша югар эцна бац. Вот её догӀун фарз. Как она рассуждает, говорит он. Ага, ас дӀабоху. Мел чӀогӀа мегаш далахь, чӀенга йихкина вай нохчашна хила йиш яц, уьш ваха беш тарбала ас. Мажаш бахьа мехкан деши уьш ваха беш тарбала, уьш мегаш дац. Вайн догӀун леле боху, Делан суннат. Мажаш леле духар, фарз леле ду, дӀа а олу. Шорта фарз дина, тӀелетта хӀумаш хьо арама хьала боху вай дац догӀун. Вай догӀун хелхарш догӀун. Чам боцуш хелхарш ма де боху, уьш хьарам ду де догӀун. Вай хелхар догӀун. Цхьа а дегӀ сецча доцуш, цхьа а ма сецча доцуш, хаза духар дош. Вай хаза хелхар ду, вай хаза илли ду, эшар ду. Вай ма лекха боху догӀун. Дац ми верза доцу эшарш ма лекха боху. В сети интернет есть множество республиканских сайтов на различную тематику. Однако эти ресурсы посещают не так много пользователей. Причиной тому, считает глава республики, является неэффективная работа блогеров. Поэтому Рамзан Кадыров поручает министру печати и информации разработать чёткий план действий, призванный повысить результативность работы всех СМИ. Аша нисбан безаш. ДӀакхача веза хӀоранна га догӀун, массо а агӀор направление лаха еза. ТӀехь догӀун, хьан дукха боху боху. Со хьан балин догӀун, хьуна хаьий, хьан дийнахь, буса, ахь бохучунна, хьан накъост хир долуш догӀун. Хьо дӀавижа везаш вац. По работе догӀун, хьо хьан цхьа командир хила везаш вац. Хьан цхьа белхан друг хила везаш вац. Хьо министр ву. Общий хьуна вай политика хаьа, вай массо а вай догӀун, вай виденеш хаьа. Мел долу ма хаьа, мичча хенахь тера ван ту, хьо тӀекхача лаьа, Рамзан догӀун. Хьара, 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 дуса дац догӀун. Болх догӀун. Милли валахь болх, ахь хьо реза вац, дӀавоккхур. ХӀунда аьлча вайн болх беш болу нах беза. Вайн болх тӀехь догӀун. Результат йолуш для народа. Всё для народа. Ради Аллаха, ради народа. Всё, вот вай цель и ю дац. Вайгахь Дала мукъалахь хьалаьцна догӀун, и дело ю. Аса цкъа догӀун, хаттар кара а догӀун, хьо кхо пост только об идентичности в России, я знал, вай Дала мукъалахь. Хьуна цунах политический фундамент йина, чтобы каждый на этой земле знал, что Рамзан Кадыров — это не просто личность, которая является главой Чеченской Республики, что Рамзан Кадыров — это есть человек, который возродил неистребимый дух чеченского народа вслед за своим отцом, что это есть политическое явление, что есть политический феномен, которого в отрыве от народа чеченского и в отрыве от российского народа в тандеме с президентом Российской Федерации сам по себе является стержнем, железным стержнем российского федерализма. И основной стержень суна гуш. Нагахь санна хьо цунна реза велахь, вай массо а средства массовой информацешкахь тахана ахь хьабелла оцу гӀирсан юкъахь, и внедрять деш, сайт елахь, Инстаграм елахь, Фейсбук елахь, тхайна доступный мел йолу догӀун, хӀара надежда оправдать де хьовсур догӀун. В республике созданы многочисленные комиссии, главной задачей которых является ведение профилактической работы с подрастающим поколением. Средствам массовой информации необходимо тесно сотрудничать с ними и способствовать повышению эффективности проводимой с молодёжью работы. Ахмед Джабраилов, Рустам Кадимагомаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. Новая дорога соединила Гудермесский и Ножай-Юртовский районы. Рабочие уже приступили к асфальтированию 19-километрового участка. На месте строительства сегодня побывал и глава региона. Новая дорога сильно сократит путь между муниципалитетами, разгрузит другие трассы и сделает комфортным путешествие паломников к зияртам на востоке республики. Свою очередную инспекцию глава республики проводит по родным и знакомым местам. Ведь род Кадыровых из села Биной, куда и ведёт часть новой дороги. Её общая протяжённость 27 километров. Дорога напрямую ведёт к зиярту великого шейха Ташу-Хаджи. Как рассказал помощник главы и куратор Ножай-Юртовского района Амхат Хататаев, жители благодарны главе за такой подарок, как и за те разительные изменения, которые происходят в муниципалитете. Зерте воьдучунна, Бена воьдучунна, Москва догӀу. 19 километр, ярни, короче, ши цхьаьна дац? Это 30 километр. 30 километр догӀу. Бокъо, пхи юрт хадио. Пхи юрт. Пхи юрт хадио, ор 6 километр, а уже где-то 13 километр. Я, да. Дукха пхи юрт дона, нах дона. Да, кедис кед, май юрт чеккаллас дона. Май юрт дона. Кед. Она дукха худаш. Дика куратор нисвелла Барзу дона. Нажуртаев дона. Yes, я вал бе цама. ХӀара район чу мел йолу юртана, хӀокху дукха совгӀат дац. Уже позже глава республики интересуется у рабочих, что сделано и что предстоит. Данный объект очень важен, ведь он позволит сократить путь жителей и паломников, а значит, и их драгоценное время. Салам алейкум. Боже. ХӀун боху? Район бахархо. Бахархо, шо тӀе хӀуьттуш, юха зерате дош, хӀо дахьаш теш лукнам дан. Бет бахархо, диск нах. Дела реза, Дела. Боху, 100 поворот дӀайоккху боху, шина яа вай. Дела дӀайоккху. 100 поворот дӀайоккху боху. Дела йоккху. 10 километр дона, пхи юрт хадор боху цхьаьна. Дела. 10 километр бен некъ бац, а баьхкина дона, дела. Пхи юьртан нахана дона, мел чӀогӀа паргӀат йолу нах дона, хӀора ден гей дона, машина сийр бу дона. Дела реза. Дика мел. Молодец. Дела дика. Вай рабочий кийш. Валлахи, техника. Салам алейкум. ХӀун деш ду шу, бабалайша? Я, ма дика дакш. Ял бина. Ял да бина, шидина. Мел биллур бу шун сишта? Ама далаш. Диш ан гейно биллур бу да. Как рассказывает сам Рамзан Кадыров, опыт строительства у него есть, что тут же он и демонстрирует рабочим. Как говорится, на деле показывает все свои способности. Астон. Со кет да гачан да. Асан дух бо битас арвас. Тха уьйтӀа ми ва меллан киба тичока, ложока, ас ва илна. Лац мел дахан вар дон. Куьйга ша дика дугӀа догӀий дон. Тха дас дала декъал вай. Цхьа гитар хьаьжкӀаш эц. О, колхоз хьаьжкӀаш дон, трактор дӀайин хьаьжкӀаш эц. Цига аса давай, даса дон. Бо бай тха дукку бала дичи. О! Теперь к зиярту великого шейха Ташу-Хаджи можно проехать, минуя сразу несколько населённых пунктов. Сами жители такому событию рады. Новая дорога сократила путь, причём значительно. Расстояние от села Кашкельды до села Сагунты раньше составляло 47 километров. Иза зерте болчу нахана дон, ма атта буй зерте болчу нахана. Цхьа юьртаца ца кхочуш, сейсан дӀакхочуш ву. Цхьа новкъарло еш болчу дон. ДӀа поворот еш болчу дон. Хьо бен воьдучу, зерте воьдучу дон, хьала ваха ваккхачу, корта лош дац дон. Хьийзи, хьийзи, хьийзи дон. Только геда дон, шо дас вон дон. Сих вай хьо зерте кхаьчча, кхаьчча дӀакхаьчча хӀума. О, дон. Массара баркалла боху, Дела реза хуьлда. Со сайн хьажали хьавиди. Ама ну, некъ дон, карийнарг, хӀара ша некъ дон, хӀара дин проектор беза билла. ХӀара векъ дӀа а ваьлла, ша гӀаш хьуьнчу чӀогӀа лелаш дон. Машен чу хьайо, машен дина, некъ ну, я. Идейный дон, хир дон, вдохновитель. О, некъ бакъ безар, о, хьуьнюкъ, мичал бакъ, кошкал дон, хьал бакъ безар. Авара мича бакъ, бакъ, хьуьнюкъ дон. И цхьана ден зерте дон, дери вай, зерте дон, шен хаьа ша дон, билгал баьхна дон. Дика дӀахӀуккха, дӀаболабайта бу аьлла иштта дон. ДӀаболабайта гена некъ боккхур бу аьлла. ХӀинца бена яккхий мероприятеш хила йиш ю дон аса. Я хьалабуьйцу болу нахана асфальт ца хилча, тӀаккха тӀехь ваьлла, асфальт биллина дӀа хӀокху аьлла дон. И дӀабиллийтина, короче, дац, сагӀа дон. А, да, берке, вел дон. Бена хазар ещё, бена дон, яккхий спортивный, развлекательный, духовный. ТӀаккха я соревнованеш, массо дон вай, массо ма хила деш ду бена дац дон. Дела реза хуьлда. Да, дон, цига дукха нах боху, ша берг дон, нах хьошалгӀа боху бу дон. Ах, бу, беза хаза цӀена ца хилча, вайна яхь ма ду. Дела. Сегодня Биной и весь Ножай-Юртовский район — место проведения массовых культурных мероприятий. Как отмечает глава республики, сам муниципалитет должен быть чистым, а дороги не только качественными, но и комфортными. Зураб Центроев, Алевтина Банадыкова, Абубакр Абазов. Новости. Самое высокое здание республики, 42-этажный дом «Феникс» с офисом и магазинами, полностью восстановлен после событий почти двухлетней давности. Сейчас руководство комплекса «Грозный-Сити» объявило о начале конкурса «Лучший дизайн-проект интерьеров». В нём может принять участие любой дизайнер. Приём заявок начнётся 20 мая и продлится до 15 июня. С 20 мая у нас стартует конкурс среди дизайнеров Чеченской Республики. В конкурсе могут принять участие не только профессиональные дизайнеры, архитекторы и проектировщики, а также студенты специализированных вузов, училищ, каких-то специальных школ. И в конкурсе, значит, участники, молодые дизайнеры могут заявить о себе, значит, раскрыть свой творческий потенциал. Работы участников, занявших призовые места, будут включены в каталог «Апартаменты под ключ». Дополнительную информацию об условиях конкурса можно получить по номеру, который вы видите на своих экранах, или по адресу: город Грозный, улица Краснофлотская, 7. Строительно-восстановительная кампания в Долинском продолжается. Напомню, посёлок переживает второе рождение. За короткие сроки здесь проводят капитальный ремонт всех объектов жизнедеятельности. Первые результаты масштабной реконструкции у нашего корреспондента. Свой рабочий день руководитель оперштаба по реконструкции посёлка Долинский начинает с обхода территории. Асланбек Айдамиров рассказывает, что с каждым днём результат работы становится всё заметнее. Самая сложная работа уже позади. Всего за прошедшие 30 дней он выполнен огромная работа по строительно-монтажным работам, по благоустройству, он дукха белхаш бина, по вывозу, он бытовых строительных отходов, то же самое, более, он 20 тысяч кубических объём, он вывести йина. Хорошо, цӀена Дала мукъ лахь, он делахь ду ша дерриге, он в течение, он первых 10 дней, он тӀебогӀучу баттахь, он за полсрока чекхдолуш план еш хьадогӀуш ду-кх тхо, он. В реконструкции посёлка задействовано почти 2000 человек и 200 единиц спецтехники. Капитальный ремонт охватил 42 многоквартирных дома. Практически на 100% завершены отделочные работы. На некоторых участках трудятся и добровольцы. ЧӀогӀа реза а долуш хьадаьхкина, Дала мукъ лахь, вай гӀала хаза я, цӀена я. Дела реза хила, Рамзан, хӀара гӀала иштта дӀахӀоттийна. Тхуна реза ву, Рамзан, тхо хьуна реза ду-кх. В посёлке также полностью обновили сети коммуникаций, построили котельную. Помимо многоэтажек, она обеспечит теплом новые объекты. Спортзал, администрация, мечеть и вон там детский сад. Всё это в ближайшее время откроется, будет полноценно функционировать. Ну а пока строители заканчивают последние штрихи по возрождению посёлка Долинский, который после долгих лет мрачного бытия снова возвращается к жизни. Аслан Алибукаев, Муса Астамиров, Зелимхан Закаев. Новости. Более 200 нуждающихся семей получили денежные средства. Региональный общественный фонд имени Ахмата-Хаджи Кадырова оказал материальную помощь остро нуждающимся и тяжело больным жителям республики. Здесь люди, страдающие онкозаболеваниями, нарушениями центральной нервной системы и другими недугами. Это не первая акция, которую проводит фонд имени первого президента. В священный месяц Раджаб по указанию Аймани Кадыровой каждый из них получит возможность решить свои проблемы. Я пришла, написала, отнесла им. Долго я не ждала. Обратили внимание, и вот я здесь, что мне помогли. Большое спасибо, кто создал этот фонд, Аймани Кадыровой. Спасибо этим людям, которые здесь работают. И дай Бог, чтобы этот фонд ещё процветал и процветал. Баркалла ала луур дара Айманига, Рамзанига. Цара деш мел долчу хӀуманна цомгуш бераш, цара гӀо деш берашна, баккхийчарна, массарна цара деш долу гӀо. АллахӀ Дала Ӏалашвойла и Рамзан, Кадыров Рамзан. Оказывает помощь это не первый раз, нам оказывается помощь в других планах, в медикаментах, в медицинском обслуживании, всё, что связано с дорогой. Баркалла хила аьлла Рамзан Ахматовичана, Аймани Кадыровна. Сегодня у нас благотворительная акция по поручению Аймани Несимовны, Рамзана Ахматовича проводится. Сегодня мы собрали 200 семей, это заявители, которые обратились в фонд Кадырова с разными диагнозами, онкология, ДЦП. на иногороднее лечение. Сегодня очередная у нас эта акция проводится в этот священный месяц. Могуш волчарна массарна а Дала маршалла дойла, везан Дела, Дала къобал сагӀа Аймани а, Рамзани а дойла, цара мел деш долу доккха хӀума ду-кх вайн нахана. Помощь дошла до каждого, кто в ней нуждался. Представители фонда имени Кадырова сегодня отправились по нескольким адресам, где проживают тяжело больные. Из средств регионального общественного фонда им оказана финансовая помощь в лечении. Слово Динаре Мурадовой. Увайс Даташев любит проводить время с бабушкой. Несмотря на поставленный врачами диагноз детский церебральный паралич, он нисколько не отстаёт от сверстников в учёбе. Увайс отличник в школе, ведёт активный образ жизни. Сегодня с трудом верится в то, что совсем недавно он даже не мог ходить. Он не сидел, он не ходил, он не разговаривал даже, всё время плакал. Мы не знали, как с ним даже обращаться. Вот эта 18-я больница его подняла. ХьалхагӀа дели, шолгӀа уьш бахьана. А щас он ночью встаёт, неизвестно, что с ним происходит. Он сам даже не знает. Ночные приступы, которые участились в последнее время у Увайса, очень тревожат его бабушку. Женщина считает это предпосылкой к осложнению его заболевания. Чтобы выяснить точный диагноз, необходимо пройти обследование в одной из московских клиник. Все расходы взял на себя региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. ХӀара фондера ахча дона даийтина, Дала маршалла дойла цунна. Дела реза хуьлда хьуна, мехкан нана, ахь нахана деш долу гӀо Дала сагӀа дойла хьан, дуьненна, махкана Дала аьтто бойла хьан. Увайс очень жизнерадостный мальчик, любит заниматься спортом, и хотя врачи такой образ жизни ему не рекомендуют, он продолжает работать над собой и идти к своей мечте. Сан воккхавелча футбол юкъахь хила лаьа, Рамзанан команда юкъахь хила лаьа. Всё плохое уже позади. Увайс вместе с любимой бабушкой отправится в Москву на полное обследование, которое позволит врачам прописать дальнейший курс лечения. Динара Мурадова, Хаважи Мунаев, Джамил Хаджалиев. Новости. Чечню посетил министр внутренних дел Адыгеи Александр Речицкий. В рамках рабочего визита он вместе с Апти Алаудиновым побывал в Ножай-Юртовском районе. Гости посетили местный отдел МВД и место дислокации временной оперативной группы из числа полицейских, прикомандированных из Адыгеи. Гости возложили цветы к мемориалу памяти погибших сотрудников, после чего ознакомились с условиями работы райотдела. Здесь же прошло торжественное награждение сотрудников нагрудными знаками МВД России, отличник полиции, медалями МВД по Чечне за отличие в службе, а также почётными грамотами министра внутренних дел по Республике Адыгея. Обращаясь к личному составу, Апти Алаудинов отметил, что сотрудники полиции двух регионов бок о бок стоят на страже законности и правопорядка. Уже я вижу, что у вас такая дружба, что вы друг к другу в гости ездите, вместе в футбол играете. Поэтому я считаю, что по-другому и не должно быть в этой стране. Мы единая страна, могучая страна, которая может задать жару любой стране и всему миру, если надо будет. Поэтому за то, чтобы, если надо будет, чтобы мы с вами могли встать на рубежах нашего государства и защитить его плечом к плечу, как вы это делаете сегодня. Огромное спасибо вам, огромное спасибо бойцам, которые служат сегодня в Ножай-Юртовском ОВД, за то, что вот так вот дружно смогли найти общий язык и сделать так, чтобы ваша работа приносила пользу нашему государству. Удачи вам! Далее состоялся товарищеский матч по мини-футболу. За главный кубок боролись команды МВД по Чеченской Республике и Республики Адыгея. Удача улыбнулась чеченской команде. Капитаны и лучшие игроки были награждены кубками и дипломами. Александр Речицкий отметил, что, несмотря на результат, сегодня победила дружба между двумя субъектами России. Ещё раз всех поздравляю, ребята. На самом деле победила дружба. Так держать. Как работаете, так служите, так и играете. Молодцы. Шутки маленького Али Газиева с линией электропередач закончились бы плачевно, если бы не своевременная помощь. Семиклассник из Элистанжи Бека Магомаев спас своего друга, которого ударило током. Наш корреспондент выехал в высокогорное село и узнал все подробности происшествия. Играть в живописном уголке на окраине родного села Элистанжи эти ребята ходят с малых лет. Они даже обустроили себе шалаш и посадили небольшой огород, где выращивают петрушку, лук и чеснок. Правда, в последнее время палатка пустует. Больше месяца льёт дождь, да и последний визит дети забыть никак не могут. ток тоьхнера. Шестиклассника Али Газиева от удара током тогда отбросило вниз. На 8-метровой высоте мальчик зацепился ногой за металлическую конструкцию и повис вниз головой. Прийти на помощь товарищу не побоялся Бека Магомаев. Недолго думая, он взобрался по опоре вверх, освободил зацепившуюся ногу Али и помог спуститься на землю. Ког лаьтта бохуш, ток дӀауза аьлла, хезира тхуна дуьйцучу хенахь. И дӀабахана кӀентий хьа а баьхкина, цара гӀо дира тхуна лаьтта бохуш ког. 12-летний Али Газиев провёл в больнице полтора месяца. Ему сделали четыре операции по пересадке кожи. Сейчас мальчик полностью здоров, правда, с тех пор, признаётся, от электроприборов держится подальше. Дов ца дира, дов муха дийр ду вала волчу кӀанта. Ну, ког дӀабоккхур бу, пӀелгаш дӀадохур ду бохуш, переживать дира целый баттахь. Хьалха Дала, шолгӀа цо ваьккхина кхин оцу кӀелхьара, оцу Ӏажал кӀелхьара. Оцу Бекас ваьккхина. Сам Бека говорит, что когда взбирался на линию электропередач за другом, ни о чём не думал. Главным для него было успеть спасти товарища. В школе о случившемся мальчик умолчал. О героизме ученика седьмого класса рассказали товарищи. У меня как раз шёл урок. Во время урока я спрашиваю у детей, почему Али сегодня отсутствует. И они мне сказали, что он упал с высоковольтной линии, и его ударило током, и он лежит в больнице. Там, оказывается, были и другие дети. Те дети разбежались в разные стороны. Но Бека не испугался, взобрался туда и спас его. Таким образом, у нас появился новый герой в школе. Ну, дети его называют «наш спасатель». Пример не только детям, но и взрослым. Не каждый решится на такой поступок. Героические действия мальчика из горного района стали достоянием не только родного села. МЧС России по Чечне сейчас решает вопрос о награждении Беки Магомаева. Елизавета Чепханова, Муса Астемиров, Зелимхан Закаев. Новости. 9 мая страна отметила 70-летие по-настоящему Великой Победы, а в следующем месяце в России вспомнят 74-ю годовщину начала войны. Мы продолжаем рассказывать вам о героях тех страшных событий. Их подвиги останутся в истории всей страны и в памяти каждого из нас. Слово Алевтине Банадыковой. Имя Султана Хакимова как защитника Отечества впервые появилось в республиканской газете. Выпускник Грозненского аэроклуба и Ейского лётного училища, в 38-м году был отправлен в Подольск. Там он служил в составе истребительного авиаполка. После очередного задания он не вернулся домой. В Центральном архиве Министерства обороны фигурируют только два сбитых Султаном вражеских самолёта. Однако это нисколько не умаляет подвиг нашего земляка. О том, что эти люди воевали, как бы свидетельствуют и свидетельства их однополчан, например, да? Документы, которые случайно сохранились в архивах. Списки военных частей, если они помнят войсковую часть, то там Центральный архив Министерства обороны нам помогает их найти. Вот. В некоторых случаях таких документов невозможно найти, потому что они либо засекречены, либо не сохранились. Сегодня дочь Умара Мишиева рассказывает, отец был ответственным и дисциплинированным человеком. До конца своих дней он работал на руководящих должностях. Во время Великой Отечественной 900 дней он провёл в блокадном Ленинграде и после остался там же, на разминировании полей. На фронт ушёл добровольцем, старшина роты 125-го отдельного сапёрного батальона, имел многочисленные ранения и контузии. Его ежегодно приглашали уже после войны на встречу с ветеранами. Фото и информация о нём хранятся в артиллерийском музее Санкт-Петербурга. Он рассказывал о том, что видел голод, как люди умирали, но не теряли честь, достоинство, что у них было главное — это победить, это чувство братства. Он рассказывал, что над ним шутили, когда его батальон между собой разговаривал, он всегда носил усы, и он шутил, когда у него усы подкручены, это значит признак хорошего настроения, значит, всё будет хорошо. Семья Мишиевых сегодня гордится не только своим отцом, но и его братом Али, который также в 41-м ушёл на фронт добровольцем. Или йохуш, и арми тӀом бан вахана, и там дигичхан, цунна тӀехь и лаха ваханчохь, кхин хьан ца веана, иштта вайна цимарша. Ша валац, лехна, массанхьа кехаташ яздеш, ша валац, и шен ваша лехна цунна кара а ца вина. Подвиги ветеранов даже спустя 70 лет помнят их родные. Для них они до сих пор живы, как и живы их воспоминания. Забыть страшную трагедию 40-х и вклад каждого невозможно, как невозможно и потерять связующую нить поколений, которые помнят и любят тех, кто навсегда ушёл на войну. Алевтина Банадыкова и Султан Умаров. Новости. В столице Азербайджана, городе Баку, прошёл престижный международный турнир по дзюдо. 354 спортсмена разыграли награды и рейтинговые очки квалификации к Олимпиаде Рио-2016. Среди спортсменов был и наш земляк Адлан Бисултанов. 20-летний парень выступал в весе 100 килограммов. Всего он провёл пять встреч. В финале перед чеченским дзюдоистом не устоял и один из лидеров мирового рейтинга Эльман Гасымов. Сейчас спортсмен находится в Турции, где готовится к элитному турниру мастеров. Мастерс», который состоится 23-24 мая в марокканской столице Рабате. Готовился к этому турниру долго, и соперники были достойными. Турнир был сам по уровню очень хорошим, и так получилось, что я его выиграл по воле Аллаха. И у меня следующий турнир Марокко, и будем надеяться, что я этот турнир тоже выиграю, и поедем мы на Олимпиаду в Рио-де-Жанейро. Эти и другие новости вы также можете посмотреть в официальной группе телеканала «Грозный» ВКонтакте. У меня на этом все. Удачи и до встречи на телеканале «Грозный».